Te iwi, koia tētahi o ngā kaiātete rongonui o te ao Māori, hei painga mō te mana Māori, te toi Māori me te reo Māori, ā, kātahi anō a Tame Iti ka whakarewa ake i tāna pukapuka tuatahi. Ko Mana te ingoa o te pukapuka nei, he titiro ki tōna ao me te 50 tau ōna e whawhai ana mō ngā tika o te Māori. I kōrero motuhake a Tame Iti ki a Jack Tame. He aha ki a koe tēnei mea te mana? He mea, he mea nui tērā kupu. Ea, tērā kupu i te, ehaka i te kupu whakamanamana. Engari ko te kupu i te mana, te mana o tāua te tangata, te mana o te whakaaro. ā, te mana o te āhuatana o nā whakanekeneketana kai, kai runa, kai waenganui i a, i a tātou. I ngā tau 70, i hīkoi tahi koe me ngā iwi mō kaupapa mana whenua. He aha ai? Nā te mea kai te kitea te, te memehatana o nā āhuatana i roto i nā rautau. I nā piki nā heke a a te o iwi tauiwi mā i tō rātou nā haerenga mai ki konei ki Aotearoa nei. He aha ō whakaaro mō taua wā tae mai ki ēnei wā mō te tangata whenua? He mea ināianei kua kua tini te reo o tangata whenua. Kua kitea rātou i nā kokona o te ao. i ngā kokona katoa, i ōna piki, ōna heke, ā, ināianei e kore rātou e wahanu, ā, ko ronohia, ko kitea, ā, ko hīkoihia nā hīkoi. He aha ō wawata mō ngā kaipānui? Ā, ko te mea nui, ko kite rātou, ko rono rātou, ko mōhio rātou, ko kore rātou e kare nā kōrero o te pukapuka, ā, nā tētahi atu i kōrero. Engari nāku tonu, ko tōku nā, ko tōku nā kotahi, engari ko nā kōrero kai konā, ā, nō nāi tātou, ā, kāre he kōrero noa mō Tame Iti, engari he kōrero mō te, ā, ā, mō, mō te tini me te mana o tangata whenua o Aotearoa.